다 도마 사람 기운이 신신 난겐기 파괴 긴둥기대 준바도 주만 남바다 Więc 다나 najpierw chciałbym 지지배세 pozdrowić wszystkich 춘바다 mnichów i mniszki, całą 단체로 나게 sangę 상로야 słuchającą przez internet, wszystkich 우범사에 przyjaciół w 지지배기 Darmie, którzy 다디네 słuchają tych 아디 nauk. Mam nadzieję, że 순주 macie się dobrze. 원모즈 광래야 다 가상 Zanim zaczniemy nauki, 디 니마 지스년이야 디 감상 얍세기 샵된 뒤바사지 그래 sartum chciałbym 제제지 powiedzieć, że 마 nie, 차람 있는 kilka dni 데베시기 temu skomponowałem 제작디 nową 마 룬지 당고룬지 dystrybuowałem 에데야 przez internet nową 제시로 melodię, 직접이나 modlitwę 요소야 o długie życie e, 다 당보 룬데 대야이 e, 감자 얍세 샵된 e, 뒤바 synów serca, Karmapy i 지게 synów serca, 와주 więc 주지 chciałbym udzielić wam 주기르기 lungu 주지나 do tej 나가로한테 modlitwy. 주버생에는 주든 배 샵에 지는 얘기 그zen dombre shangwe shugi je nam nam ju santa do je zhuo bo lu yin nam ru ye shuo ren je nam ye sha den su xian tu den zi be ye ta be ge bo ga na su ju ba gu se ren je ba ji ji be de den be gen zi shu ju ru jing ju ci zu jia ba dang bo de ne ji lu ni dong ni shu lo nin zhui ge na wa la xiao ni yun zhi mi zi du ka ge wa zhe yin qi men yin ge den ji de xie la zhu yu ye ren lu zi ba ta de gu zi si yuan de de min 记录你东你就这种的话给这些就是你干嘛不会听这类什么的别假如你讲这些别么子明天都笑 어나스 다다 감사합세 샵된 뉴바 사디 Więc to jest modlitwa o długie życie 쇼로가 Karmapy 지지 쇼로가 숨이와래 czyli głównych 다디나래 지지 쇼로가 dzierżawców 당보디 linii Kadziu. I ta 니도 modlitwa ma trzy strofy. 담배로래야 아니 예 니마지 디가래 Więc, 밀음나로래야다 디 więc 베시시 pewnego dnia 와가는데 디 w 지셔 2020 roku miałem taki sen 밀음당스 i zobaczyłem coś napisanego 근데 다 w tekście, 미세베 걸라고 세번도 taki 제시도 제자 podczas 대가 snu. 니 세베 제레데 Gdy, 대바 gdy obudziłem się, 나로래 아 pamiętałem ten tekst ze 순주 snu 냐르체 밀음당데 냐르체 대비 i spisałem 다이네 go 다데기 i zatrzymałem. 제주 샵데 말에 쏜데 부서 이내 다데 밀 지금 미대비 나다 W owym czasie 다란다네 ta 지지가 modlitwa nie miała jakby formy 조절하니 modlitwy o długie życie, 디베지 인상사로 되지 시대는 ale 소리 trochę czułem się 제자 taki trochę 게 zażenowany 나도 tym, 미시다래 미대비 że, 아니 지수야 디테스 że 뭐시네 pierwsza strofa dotyczy 인체로 długiego życia 가셔나데야 Karmapy, więc nie 미대비 chciałem tego 말로 tak 지기 pokazywać. Ja czułem się jakby, 미라시는 미 진짜 재미 ale pokazałem 다이네 가zen샤 kilku przyjaciołom. 감사히 앞세다 샵된 뮤직 Że 고도상 podzieliłem 대마라데 się 나와라 진짜 tym 샤스 z kilku 가르사는 przyjaciółmi, 유아즈 ale 샵된 i potem 초대가 pomyślałem, 제제 초대 고다를 że 와서 jednak 이제다 powinniśmy 야 mieć 야와 taką 앞세 샵된 디데지 마도지기 krótką 나와라 modlitwę o długie życie 이나다 디나라라 dla dzierżycieli 디 linii 야주 Kamdzang. 유버지에서 마도베게 Często recytujemy 얍세기 długie 첸고 주메요 modlitwy. 말해 제자 얍세 디즈 첸 W tej 세베요 modlitwie mówi się o 양디 Karmapie i o dzierżycielach 마부슈시기나 디삼벨 linii. 콘도가 Nie mówi się o 제자 ich, 안에 얍세 디즈 첸 세데버지가 nie wymienia 아니 się ich 마부시다 imion. 민데버지 고도 삼제 Więc 제발에 jest to taka ogólna 대신 modlitwa 다티 당보 치제 당보디 아니 우마가란디 니도 니슈 탐벨로야 i jest jednocześnie 민음 na tyle krótka, że można ją 주베라완데 często 샤와디 아니 recytować. Pierwsza strofa, 가르지 tam 금디냐 pierwsza 켄디 stanza, pierwsza 다 strofa 고도가 되게 właśnie 디라시 pojawiła 되네 się 고도 샤와 we 샤와시 śnie 다들 지지 니버데 i ona 레센 jakby 동바 샤베 tworzy 추기 제사 지지 셜로가 니버데 차디요 다디 나로래야 감상 druga strofa dotyczy, 게다 아주 mówi o przyszłym Buddzie Maitreyi 어 i 감상이 y, 없어 뉴스 아직 기지 봐. 딱 감상이 없어 뉴스 아래 i często 다디 mówimy 답변아 o Karmapie i 제고 synach 운주도지 serca 겁리야 i mówi 다이 się o 없어 7 z nich, 남바 싱아 제기 수행대 비게 되면 czyli o 되지 Karmapie i 6 synach 거물라지라도 serca. 디가보다 없어
Za czasów dziewiątego Karmapy 다 드네 Łańcucha było 디젤이야. 4 czy 5 synów 아니 serca. Później jakby doszli 주순부 kolejni. 주순부 뒤뒤도지 경왕 주순부 뒤뒤도지 그根本 나로래야. 13 Karmapa 감상 Dodorje 야세 주기 다 w 샤변 swoich dziełach zebranych wspomina, 제주산에 tam 순수 było, 셰비나 바지 tam jest taka 주기 modlitwa długiego życia do Karmapy i 5 synów 아니 serca. 디오올이야. 아니 얍세 소소 측제를 I on namalował również tankę Karmapy i 5 synów serca. I jest właśnie taka modlitwa sześciostrofowa dotycząca ich wszystkich. I on jakby narysował tą tankę własnoręcznie. I każdy z synów serca, każdy Karmapa i każdy z synów serca miał jakieś 3 strofy, tak, ich dotyczące w tej modlitwie. Więc to była dość długa modlitwa. Wtedy jeszcze Jamgon Rinpoche nie był włączany do tego grona synów serca. To się stało dopiero po odejściu Lodrotaje. Więc gdy pierwszy Jamgon Rinpoche Lodrotaje był wielkim dzierżawcą naszej linii i pojawiła się jego inkarnacja jako Katsekam, jako syn 15 Karmapy. Miał wielkie urzeczywistnienie Mahamudry i stał się jednym z synów serca. Wtedy, od tego czasu jest Jamgon Rinpoche jest jakby włączany do tego grona synów serca. Również w naszej linii pierwszy i drugi Jamgon Rinpoche jest jakby włączany do naszej linii przekazu. Później kolejna część tej modlitwy reprezentuje Shamara Rinpoche. Dzisiaj nie wymienia się jego imienia, jakby. Więc ponieważ on jest emanacją Amitabhy, więc tutaj oczywiście ten przyszły Buddha Maitreya to jest Jamgon Saisitu Rinpoche, Amitabha to jest Shamarpa. Później Jamgon Rinpoche mówi się, że jest emanacją Vairochany i że jest też inkarnacją, czy też tłumacza Vairocany, jednego z uczniów Guru Rinpoche. I później jest wielki Siddha Pao. To jest Pao Rinpoche. On jest jakby emanacją Nagarjuny. W wielu historiach się o tym wspomina, że jest emanacją Nagarjuny. Więc w ten sposób tej części o Gyaltsabie Rinpoche jakoś nie ominęło mnie. Więc tak czy inaczej mówimy w tych... Więc jakby ta modlitwa zawiera modlitwa długie życie wszystkich tych 5 synów serca, czy też dzierżycieli nauk Kamzang, a ostatnie dwa wersy, jakby to jest jakby modlitwa o długie życie wszystkich, którzy służą dharmią. Czy wszystko jedno, czy są mnichami, mniszkami, czy świeckimi, czy są starzy, czy młodzi, bez względu na to, kim są.
슝게지 이네 손데 다디 고 딘지기 기분도 차리 열바 wszyscy, którzy 제가 służą 다 naukom, 딘지기 기부 가나 wszyscy, 수주고 którzy 제가 utrzymują 탐지에 고스 nauki, 정보 용아 oby oni 다는데 wszyscy żyli 템베기 długo. 던 주발이야 지나가 봐제 탐지 녀월 시네 얘는 템베기에서 추수를 정토버지 Oby oni żyli 이제 długo, 쇼 사가 oby 그런 뮤지로 도시 w dobrym zdrowiu 제가 단디는 기억 안 하지 i 내가 이 upowszechniali 대신 nauki we 소리 wszystkich 거들어 kierunkach. 상태 아주 다 Więc taka jest mniej więcej znaczenie 엽세 tej 샤딘 modlitwy. 비주얼 대마도 요마르고 제가 디 나로래 엽세 대주 세엔데 주세 보면 커요 말에 근데 다디 Więc, 이제 잠과 좀 전에 więc 또 tutaj 다 엽세 다 mamy 탐지 jeszcze krótszą modlitwę, 시즈 ale która w ogóle nie 자기의 wymienia 대한 그래서 żadnych synów 대유 serca, 대바 więc pomyślałem 아디나는 sobie, że 게 dobrze by było, 주기가 gdybyśmy mieli taką 막상상이 modlitwę, która 깨버진데 wyraźnie wskazuje na 주기도 wszystkich 차리요 synów serca, 다 karmapę i 던지 wszystkich synów serca, 시샤베디야 i która byłaby w miarę 난다 krótka, że można ją 대성도 często 마세베게 다 recytować. 딘징이 기고 가나 수슈가 롱바 가와 Więc 쇼유에 나앉아 사서 가와 쇼유에 Więc 나 są to lamowie bardzo ważni dla 로게 linii 제 Karmakadziu, 개발을 봐 ale 홈이 też 개발을 봐 ta modlitwa powinna, pamiętajcie, 미리기 że ta 개발을 modlitwa 봐 zawiera też 딱 하나 창으로 wszystkich, wszystkich 다베테야 dzierżycieli 쇼지 darmy, wszystkich, 수수가 którzy służą darmie, szczególnie 로베데게 w 디시에 darmie 딘디즈는 Karmakamca 수수가냐 로서 Karmakadziu, 들이 aby 찬스 oni wszyscy żyli 다소 długo. 다 되게 디 샤딘 피추비치 Więc 다 pomyślałam 딘디 sobie, że 다가게 wyjaśnię tę 디시 modlitwę 개발진을 i 자리도와 to był 아니 taka 표정 dygresja 상부에 do 링 주사나 naszych 엔디도리아 nauk. 디 롱디 피비나 딘지 야고용사라 삼제 디지지 Dzisiaj jest 롱체로 Dzień 치시 Buddy Medycyny, 캠보지 więc 숭 uznałem, że to 대상이 jest dobry dzień, żeby 아라 omówić 나무는 tego, żeby 제와 dać lung 삼자에서 디다냐 i 웅마 omówić 땅에 krótko tą 예배진사 właśnie modlitwę. 아니 답되고 싶으셔서 onda 드리시 E, 다시 한번 순수에 대해 마셔야이나 다 순수 초다 가산디 Teraz będziemy kontynuować nasze nauki. Wracamy do 탐지에 naszych 내게다 nauk. 법연디 좀 얻을 수 있으면 다 때문에 드린들이야 Mm. 다다 루기 나한테 그마라베 Więc poprzednio 대리다 zaczęliśmy 디니시로 omawiać poszczególnych mistrzów tego okresu buddyzmu Nikai. Mówiliśmy o mistrzach Stawirawady, a teraz przechodzimy do mistrzów Theravady, dzisiejszej Theravady, czyli tego przekazu południowego buddyzmu. Było kilku. Pierwszym z nich jest Mugali Buttatisa, który żył w III wieku przed naszą erą i był mówi się, że był głównym nauczycielem imperatora Asioki. I zgodnie z tym południowym przekazem on był jakby przewodniczył trzeciej Radzie buddyjskiej. Napisał kilka traktatów o Abhidharmie według właśnie tego południowego przekazu. I właśnie ten traktat zatytułowany Katavatsu, o którym już wspominaliśmy, on jakby prostuje, czy też naprawia 200 złych poglądów różnych szkół owego czasu. Tutaj głównie w tym przypadku chodziło o szkoły Mahasamgika i Vatsiputriya. Następnym mistrzem Theravady z owego czasu jest Buddha Ghosha. On żył w V wieku naszego wieku. To był bardzo wpływowy uczony Theravady. Pisał kilka komentarzy w języku Pali. Więc jakby pisał komentarze do Tripitaki w języku Pali. Najbardziej jest znany z napisania tak zwanej takiej jakby palijskiej encyklopedii buddyjskiej, nazywanej Visuddhimagga, która przedstawia podstawę, ścieżkę i owoc Theravady. I stworzył również komentarze do palijskiej Tripitaki. I w pewnym sensie stworzył w ten sposób takie podwaliny współczesnej Theravady.
된 다나시 공 팅상게 내대 대외게 멍시 딩겐도디 멍시 중겐도디 공레스 레서 다 되게 루유 난딩게 로빈 다 작전을 니워를 쉬스 Więc to byli dwaj 다 되네 najbardziej 기워라야 znani jakby 야 praojcowie 개명인비게 dzisiejszej 제 가져다 Theravady 로빈 z 카셰지 południowego przekazu. 로빈이라 카셰지 뭐를 쉬스 Dodatkowo są inni, 제야 byli 가보디 inni 로빈 znani 찌블로샤야 uczeni tamtych 로빈 czasów. 찌블로샤 Jednym z nich 로빈 mistrz 찌블로샤 디 Parśwa. 다다 리저기 게래야 프라시바스 로메로 프라시바 다 간다 쟤네 W 딱콩 sanskrycie to 균주레스 imię Parśwa 딱콩은 znaczy 찌블로 żebro. 슈가지 콩 균도 쪼쪼제 슈데바 마도베기 Dlatego, że 심자로 on nigdy 마치 nie 얘네 zasnął, 찌마살라 ani 자네 nie usiadł, ani nie 슈마레스 spoczął tak, 디규젤 때는 że 콩 jego 찌블로 żebra 슈가기 dotykały ziemi, 겐젤레 żeby jego 데레스 żebra dotykały ziemi. 콩쿠 I 중사데 dlatego 야가누 nazywano go 장기 żebro. 사샤 간다라샤 Był, 간다레 사샤라야 urodził się w południowo-zachodnich Indiach, w 네 파지 regionie 제고 끄는 Gandhary 시계기 되게 미차리 mm, 말았을 때네 인두산에 파지 i 찌르 żył 가보니 w 니네 czasach 바보슈레스 króla Kaniszki, więc to musiał być jakiś pierwszy, drugi wiek 다나 신기 naszej 때베 ery. 카셰가 나올래야 I był 딱 wielkim 때베 patriarchą 시당메가 nauk. 카셰 제르는 니우마 슈스데 봐 제가 다 때르 시당 카셰가 나올래야 아는 공 때르 주바 인세세 진짜게 시수지게 유해되버렸어 Więc mówi się, że on był jakby 10. patriarchą buddyjskim, tak? Czyli jakby 10. dzierżycielem buddyjskich nauk w linii od Buddy. 다디 소변 찌블로 공 통화를 거랑 점수 최신의 지체 Więc Parśwa był na początku takim, praktykował brahminizm, religię brahmińską i dopiero kiedy był dość stary, miał jakieś może 80 czy 60 lat, dopiero wtedy przyjął ślubowania w szkole Sarvastivady i mieszkał w Gandarze i mistrz Xuanzang, ten chiński tłumacz, w swoich zapiskach z podróży na zachód opisuje historię dotyczącą właśnie Parśwy. Więc ta historia mówi o tym, że nagle Parśwa wcześniej, najpierw był brahmińskim nauczycielem, a potem nagle przyjął ślubowania i włożył szafranowe szaty mnisie. I ludzie to zauważyli i w całym mieście zaczęli go jakby tak wyśmietać się z niego i mówić, że ty głupi człowieku, dlaczego jesteś taki głupi, przecież buddyjski mnich musi ma pewne obowiązki, na przykład musi praktykować medytację, musi studiować teksty, a ty jesteś już za stary, żeby wykonywać tego rodzaju rzeczy, więc wygląda na to, że włożyłeś szaty mnisie tylko po to, żeby dostawać jałmużnę przysługującą mnichom. Po prostu uznali, że to jest jego takie ubezpieczenie na życie, na starość. Więc oni mówili, no jesteś za stary, nie możesz tego wszystkiego robić, więc jak możesz prosić o jałmużnę, jak możesz udawać mnicha? Tak do niego mówili. Że to nie będzie, że jeżeli chcesz po prostu się najeść, jeżeli to ma być tylko twój sposób na spokojną starość, to nie jest dobre. Więc niektórzy jakby wyrażali tego rodzaju krytykę wobec niego i dlatego ten czcigodny Parśwa przeprosił ich i wtedy złożył takie ślubowanie, że dopóki nie przestudiuję całej i nie zrozumiem całej Tripitaki, dopóki nie odetnę pożądania do 3 sfer tego świata,
jeżeli nie osiągnę 6 naturalnych mocy i nie posiągę sześciorakiego wyzwolenia i tak dalej, to moje żebra nie dotkną ziemi. Znaczy nigdy nie położę się na macie, nigdy nie położę się do snu, w pełni do snu. Po prostu cały czas będę się oddawał tego rodzaju aktywnościom, jak studiowanie, medytowanie i tak dalej. 대대신 뒤주산 촐라 마당시, 봐. 다나시 님의 공래야 슝루디주장. Więc jakby nie chciał tracić czasu. 自己都被 띵인지 검제 근데 쇼네 딱하다 까지 매주 쉽시나네. W nocy praktykował samadhi w medytacji, w czasie za dnia studiował. Więc w ten sposób mimo podeszłego wieku stał się mistrzem buddyjskim i arhatem. Więc ostatecznie wszyscy byli bardzo, bardzo zdumieni i jego osiągnięciami i zaczęto go nazywać czcigodnym żebrem, czy też czcigodnymi żebrami, czyli właśnie Parszwa. Xuanzang mówi się, że Xuanzang mówi, że on został mnichem w wieku 80 lat, ale w innych komentarzach, na przykład w komentarzu do 100 000 strof Prajna Paramity, Nagarjuna mówi się o tym, że ten patriarcha spędził 60 lat w łonie i potem dopiero jak już miał białe włosy i białą brodę, to się narodził. Więc jakby z tego by wynikało, że przyjął ślubowania mnisie w wieku 60 lat. 되게 반복 ngaba 디즈니 나로래야 양 송단지 간리어르사나 바다 네딘 츠블로 슈아콩 아니 아메 코베 나로래야. Więc to jest taki tekst, który dotyczy właśnie również w tej tak zwanym wielkim przedstawieniu, w tym głównym tekście Szkoły Wielkiego Przedstawienia, o którym poprzednio mówiliśmy, czyli szkoły Vaibhashika. Tam właśnie też mówi się o tym, że Parszwa przyjął ślubowania, kiedy miał 60 lat, stał się buddystą, kiedy miał 60 lat. Tam właśnie mówi się o tym, że on się narodził, kiedy był już siwy, kiedy jego broda była siwa i tak dalej, co jakby oznaczało, że wszedł w buddyzm, kiedy miał 60 lat. Więc pojawiają się tego rodzaju historie w tekstach, co jakby udowadnia, że stał się mnichem w wieku 60 lat, a nie 80, jak pisał Xuanzang. Więc jaki wpływ on miał na buddyzm? On się pojawił wtedy, kiedy szkoły Śravaków były bardzo powszechne, kiedy tego południowego buddyzmu były bardzo powszechne. Ale pojawiły się już różne podszkoły, różni mistrzowie, którzy dysputowali pomiędzy sobą, którzy w pewnym sensie kłócili się między sobą odnośnie poglądów na to czy tamto. Pojawiło się bardzo wiele debat, bardzo wiele takich. I mistrz Parszwa mówi się, że mistrz Parsza jakby skompilował całą Abhidharmę, tak? Że to on za jego sprawą doszło do tej pełnej kompilacji, do powstania tego wielkiego przedstawienia Abhidharmy, tego wielkiego dzieła Abhidharmy, które jakby podsumowuje, jest esencją wszystkich nauk Abhidharmy Sarvastivady.
Później Sarvastivada zaczęła debatować z nowo powstającą Mahajaną i nie miała szans z Mahajaną i zaczęła zanikać. Ale wielu, tak czy inaczej, wielu ówczesnych mistrzów jakby bardzo ceniło i bardzo szanowało to wielkie przedstawienie Vaibhashiki i również właśnie mistrza Parśwy. On napisał również instrukcję o 4 agamach, ale już ten tekst już nie przetrwał do dnia dzisiejszego. Jednak jakby jego główną siłą, jakby głównym wpływem nie było to, że był autorem jakichś wielkich traktatów, tylko dlatego, że faktycznie wpływał na innych swoją praktyką ascetycznego życia, właśnie tym jak praktykował, jak unikał snu, z jaką pilnością praktykował, medytował i studiował i to był jego największy wpływ w owym czasie. Dla niego najważniejsza była praktyka sutry i różne dhyany, stany medytacyjne, więc był dlatego bardzo szanowany. Wiele tekstów mówi, że on był stał się głównym nauczycielem króla Kaniszki. Ten czcigodny Parśwa był również, jest również szanowany przez uczonych Mahajany, dlatego że on akceptował dharmę. I normalnie Sarvastivada jakby debatowała, odrzucała Mahajanę, natomiast on ją akceptował. Jakby jego poglądy, jego postawa wobec Mahajany była inna. I bardzo często, na przykład w tym wielkim przedstawieniu, w tym wielkim dzieje podsumowującym Abhidharmę, często na przykład chwalił Paramitę, na przykład mówił, Prajna Paramita jest niezwykle rozległa i jej wpływ jest niezwykle ważny i rozległy i tak dalej. Tego rodzaju sformułowania, tego rodzaju pojawiają się w tym wielkim przedstawieniu Vaibhashiki, co oznacza, że on akceptował Mahajanę. Nie odrzucał jej i nie krytykował, tylko akceptował. Więc generalnie wielu uczonych Sarvastivady miało bardzo taki ograniczony sposób myślenia i nie akceptowało Mahajany w ogóle. To był jakby początek oczywiście upowszechniania się Mahajany wtedy. I wtedy wielu uczonych Theravady odrzucało Mahajanę, natomiast Parśwa był inny i akceptował oba poglądy, Mahajany i Theravady, i głosił je oba. Bardzo wielu uczonych późniejszych na przykład tłumaczyło, że czcigodny Parśwa był śrawaką z zewnątrz, czyli mnichem Theravady na zewnątrz, ale w środku był bodhisattvą, w środku praktykował ścieżkę bodhisattwy Mahajany. Tak czy inaczej, był to bardzo ważny mistrz owych czasów, który Sarvastivady, który jednocześnie akceptował Mahajanę i upowszechniał również Mahajanę. Więc
Dlatego chciałem o nim tutaj wspomnieć. Kolejnym mistrzem, o którym chciałbym opowiedzieć, jest mistrz Ashwagosia. Ashwagosia w sanskrycie znaczy rżenie konia. Historycznie musimy pamiętać, że było kilka postaci, kilku autorów o imieniu Ashwagosia. Zgodnie z traktatem objaśniającym Mahajanem, który przypisuje się Nagarjunie, było 6 Ashwagosiów. Jednak ten Acharya Ashwagosha, o którym teraz mówimy, żył mniej więcej 600 lat po parynirwanie Buddy, czyli mniej więcej w II wieku naszej ery. Gdyż wielu zaznacza, że żył w czasach Kaniszki. Ten Ashwagosia żył w centralnych Indiach, niedaleko Shravasti. Był też uczniem Parszwy, tego czcigodnego Parszwy. Więc on mieszkał, urodził się w rodzinie brahmińskiej i na początku jakby studiował te niebuddyjskie teksty, takie jak Wedy, zgodnie ze swoim urodzeniem brahmińskim. I był też ćwiczył się w debatowaniu, w filozoficznych debatach. I stał się bardzo ważnym nauczycielem brahmińskim. W języku chińskim jest taka biografia Ashwagoszy, przetłumaczona przez Kumara Jivę, która mówi, że Ashwagosia najpierw był właśnie niebuddyjskim uczonym, studiował filozofię i mówił i w którymś momencie powiedział do buddyjskich bikszu, że możecie ze mną debatować. Proszę bardzo, wezmijcie całą sangę i debatujcie ze mną. Zobaczymy, czy dacie mi radę. I okazało się, że on był bardzo wielkim logikiem, bardzo trudno było z nim debatować, więc okazało się, że żaden z tych mnichów nie był w stanie sprostać mu w debacie. Więc Gandhi to była, wtedy używano Gandhi, czyli takiego długiego jakby kija, długiej takiej belki, w której uderzano i w ten sposób wzywano na przykład sangę na spotkania albo używało się właśnie takiego długiego kija, więc on jakby często jakby żartował z nich, no uderzajcie w te swoje Gandhi, uderzajcie, zobaczymy, czy dacie mi radę w debacie i tak dalej. Nikt mu nie dał rady w debacie i dopiero kiedy pojawił się w tym miejscu, w tym klasztorze w centralnych Indiach Parszwa, to Parszwa postanowił, okej, to ja podejmę to wyzwanie. W tybetańskich klasztorach my często używamy gongu, tak? Jakby używamy gongu, żeby wzywać sangę, ale wtedy używało się właśnie gandhi, czyli takiej długiej belki i takiego specjalnego kija, który uderzało się w tą belkę. Tą belkę trzymano na ramieniu. I on jakby wezwał tych wszystkich mnichów znowu, wezwał ich że uderzajcie w Gandhi, zobaczymy, czy dacie mi radę w debacie. I kiedy był tam Parszwa, to w końcu on zdecydował, okej, dobrze, ja mam plan, ja podołam temu Ashwagoszy, temu niebuddyjskiemu mnichowi.
Więc oczywiście też wszyscy mieli wątpliwości, bo Parszwa był dość sędziwy już w owym czasie, więc też mieli wątpliwości, czy da radę temu niebuddyjskiemu uczonemu logikowi w debacie. No ale zwołano tą debatę, przybył też król, przybyli ministrowie, przybyli mnisi i zaczęto debatę. Mnisi wytłumaczyli, że przybył ten wielki mistrz z północy i że on będzie debatował z tym niebuddyjskim uczonym. Wszyscy się zgodzili, król się zgodził. Więc spotkali się obaj na tej debacie. Tak jak mówiłem, zebrali się królowie, ministrowie i wszyscy. I ci dwaj postanowili, że kiedy już, najpierw przyszedł Parszwa i powiedział, stał wielki tron, Parszwa usiadł na tym wielkim tronie. I jego twarz była jeszcze bardziej promienna niż zwykle. Cieszył się na tą debatę. Potem dopiero przybył Ashwagosha. Był tylko jeden tron, więc Ashwagosha nie miał wyjścia, musiał stać przed tronem. Zanim rozpoczęto debatę, Ashwagosha zaproponował, ten kto wygra, ten kto przegra, to temu zostanie odcięty język. Wszystko jedno, kto z nas przegra, straci język. Na co Parszwa powiedziała, nie, to nie jest jakby dobre zobowiązanie, nie zgadzam się. Ustalmy inne zobowiązanie, że ten, kto przegra, stanie się uczniem tego, który wygra. I Ashwagosha się zgodził na to. Więc kto miał zacząć i doszli do wniosku, że Parszwa powinien zacząć i wtedy Parszwa wyprostował się na tym tronie i Parszwa powiedział, ja jestem starszy, przyszedłem z daleka, zasiadłem już na tronie, więc ja będę pierwszy mówił. Ten niebuddysta Ashwagosha powiedział, okej, to jest w porządku, a na co Parszwa zaczął swój wywód i zaczął tak. Oby cały świat był szczęśliwy, oby król żył długo, oby zboża wzrastały, oby zwierzęta się pasły, oby całe zło na tym świecie znikło. I na co wszyscy spojrzeli na niebuddystę Ashwagosha, jak on ma to się przeciwstawić tego rodzaju stwierdzeniu, jak ma debatować z tego, jak tu debatować z tego rodzaju stwierdzeniem. Więc w ten sposób Ashwagosha przegrał tą debatę i został uczniem Parszwy. Jakby ogolił się, ogolił głowę, ogolił brodę i stał się mnichem, a potem przyjął pełne ślubowanie. I oczywiście później, ponieważ Ashwagosha bardzo długo był tym brahmińskim nauczycielem, więc nie był w środku w sobie przekonany do buddyzmu jeszcze oczywiście w tym momencie, więc później czcigodny Parszwa jakby prywatnie ukazał mu swoje cudowne moce i w ten sposób go przekonał. Tak mówi ta historia. I później, gdy Parszwa wrócił do północnych Indii, Ashwagosha pozostał w centralnych Indiach i opanował, przestudiował wszystkie sutry, stał się bardzo uczony i nadal był bardzo zręczny w debatowaniu i dlatego był bardzo szanowany w całych centralnych Indiach.
지난 거 링내 탐지를 장춤네最为 시기에 직내 탐지 시기네 다는 신 코로나 버시 gelong da gelong ma da 다는 genie mala so 코로나 버시 Więc wszyscy byli pod wielkim wrażeniem jego zręczności, jego wiedzy. kurdi슈야 된제지 Wszyscy bikszuni, świeccy, wszyscy się od niego uczyli w całych centralnych Indiach. Teraz odnośnie tego imienia Ashwagosia, czyli rżenie konia, też jest też w tej biografii jest historia dotycząca tego, że opowiadająca o tym, że w centralnych Indiach był wtedy król, który usłyszał o tym wielkim mistrzu buddyjskim, który był bardzo zręczny, który potrafił debatować i potrafił przekonywać innych. Więc ten król miał 7 koni i przez 6 dni nie dawał im żadnego jedzenia. Pewnego poranka, 6 czy 7 dnia, zebrał wszystkich wyświęconych, wszystkich mnichów i mniszki i wszystkich filozofów buddyjskich i niebuddyjskich i poprosił Ashwagoszę, by nauczał dharmy. Pośrodku tego zgromadzenia wprowadził te wygłodniałe konie. I co się stało, gdy konie usłyszały nauki Ashwagoszy, to mimo, że były tak głodne, nie chciały jeść. Nie chciały jeść, tylko płakały, słuchając tej dharmy. Tak jakby z koncentracją słuchały każdego słowa Ashwagoszy. Wtedy wszyscy zrozumieli, że Ashwagosia był naprawdę niezwykłym nauczycielem, że miał wspaniałą moc, wspaniały wpływ, że nawet konie rozumiały jego nauki i dlatego zaczęto go nazywać Ashwagosia, czyli rżenie konia, czy też bodhisattva, później mówiono również bodhisattva Ashwagosia. Więc pod takim imieniem go później znano, ale jakie było jego jakby imię z urodzenia, jakie nosił jako nauczyciel brahmiński, tego nie wiemy. Później mistrz Ashwagosia podróżował do północnych Indii i tam propagował nauki buddyjskie. Był bardzo zręczny w upowszechnianiu dharmy również poprzez poezję, poprzez muzykę, poprzez różne pieśni. Na przykład i dlatego król Kaniszka często nazywał go Gunaditya, czyli słońce zalet, coś w tym stylu. Teraz jakie pisma, jakie teksty pozostawił po sobie Ashwagosia? Tradycyjnie mówi się, że było ich kilka. Nie wszystkie przetrwały do dnia dzisiejszego. Pomiędzy nimi, na przykład w chińskim buddyjskim kanonie jest 8 głównych tekstów jakby podpisanych że ich autorem był Ashwagosia. Pomiędzy nimi są 4 teksty Mahayany, na przykład traktat o przebudzaniu wiary w Mahajanę, sutra pytań Nigranty o braku jaźni i też 50 strof o oddaniu dla guru. Pozostałe teksty dotyczą tradycji Hinayany.
Więc, 大众 więc 的选文本论啥这些，这呢基部别当面的团体边多啥这些，但呢拉网我不就啥这些中西查的 więc, więc to są te teksty, te 4 główne teksty dotyczące z tradycji Mahajany, które są przypisywane 他 Ashwagoshi. 雄起呢，当我眼里，替我全部的台湾这边电视啥，第一个选的。 Ale współcześni uczeni, między innymi XX-wieczny japoński buddyjski uczony, taki badacz, jakby ma wątpliwości, czy te wszystkie teksty napisał ten sam Ashwagosha. Dlaczego? Dlatego, że ten Ashwagosha, o którym mówiliśmy, żył zanim Mahayana została upowszechniona, tak? On żył jakby kiedy Mahayana dopiero zaczęła się rodzić, kiedy zaczęła dopiero się pojawiać, a te teksty jakby bardzo głęboko opisują pogląd Mahayany, są bardzo zakorzenione w poglądzie Mahayany, więc wszyscy uważają, że one musiały powstać później, kiedy Mahayana już była powszechnie uznawaną buddyjską filozofią w Indiach, więc musiał to być jakiś inny, późniejszy Ashwagosha, a nie ten Ashwagosha. Ciężko powiedzieć, czy ktoś po prostu używał imienia Ashwagosha, podpisywał, czy faktycznie było kilku uczonych o tym imieniu i po prostu to imię było popularne i się powtarzało. Tak czy inaczej, w tradycji chińskiej ten traktat o przebudzaniu wiary w Mahajanę jest bardzo dobrze znany. Przypisywany właśnie Ashwagoshi w tłumaczeniu Paramarty i wielu uczonych uważa, że to nie był ten Ashwagosha, o którym mówimy, który żył w czasach Kaniszki i był uczniem Parszwy i tak dalej. Właśnie dlatego, że ten tekst, że ten tekst jakby podsumowuje pogląd Mahajany o naturze Buddy, o naturze przebudzenia i tak dalej. Tego rodzaju nauki jeszcze się nie upowszechniły w Indiach w owym czasie. Ten tekst jakby opisuje tak naprawdę filozofię szkoły umysłu, której w ogóle nie było w owym czasie. Tego rodzaju szkoły jak Chittamatra pojawiły się kilka wieków później. Mówi się, że ten tekst musiał powstać później, już po czasach mistrza Asangi, wobec czego nie mógł go napisać ten Ashwagosha. Inne teksty, które również to są teksty Mahajany, przypisywane Ashwagoshi, czy też podpisywane imieniem Ashwagoshi, to są również na przykład drugi tekst ma tylko chiński tytuł, w ogóle nie ma podawanego sanskryckiego tytułu, więc jeden z tych tekstów, który nie ma w ogóle sanskryckiego tytułu, w ogóle dzisiaj zaczyna się podejrzewać, że on w ogóle nie jest tłumaczeniem żadnego sanskryckiego tekstu, tylko tekstem napisanym przez uczonych chińskich, którzy podpisali się jako Ashwagosha. Później mamy 50 strof o guru, o oddaniu dla guru. I również w języku w chińskich przekazach on jest podpisany imieniem Ashwagosha, ale znowu, ponieważ jest to tekst Mahajany i Vajrayany, więc tym bardziej uważa się, że musiał powstać później, dużo później niż żył ten Ashwagosha, o którym teraz mówiliśmy.
Potem Tishingi tari sutra kenshu pytań dendeba, i didigi shung grant shadiwa. o Shesang, braku ti lobe jaźni tangi zeba, również, nyingchi ba marela. również jest bardzo zakorzeniony w poglądzie Mahayany i Tene też kama tere dzisiaj ya, wielu uczonych uważa, że to jest niemożliwe, tangi aby gong tamten shubadan ki, Ashwagosha go tang napisał. zebe shung di zhu nalo ya, nangdeyo jikbodan jeba somarwe. Nangchwe da W jebe tych, shung zamdo ma, w da tych nangchwe da tekstach jeba somarwe. Ashwagoshi, wszystkich Nangdeyo tekstach jikbodan jeba Ashwagoshi shung są zamdo również ma sebeki, teksty kong tsungli da Hinayany, römo da nyenga te zola be shidu niezwiązane keba chadi yorwa. z poglądem Mahayany i Shidu być może, że keba właśnie te chege bin teksty dusan kiu były chungye tangche ki napisane, gaba bo chadi. one są napisane również Dinan da w takim kong sung sung poetyckim kera peshe jikde, języku, sangi a ki jeba wiadomo, że shesha Ashwagosha nyenga był chenpo sa. poetą, więc być może, że właśnie te teksty Tadi sangi ki jeba wyszły shesha spod nyenga pióra chenpo sa se, owego gyaga Ashwagoszy, ki lijar ki ale na nyenga ka pewno nie nalo te la kenshin pyo chadi. mahajanistyczne. Tada nyenga ka nalo la nyenga chenpo sa jorwa. Sage jebe ki nyenga tala nyenga chenpo yin isla korwa. Sage jeba sila dusan gara sila saga Często ka liu w jeba si. języku sanskryckim czasami Liu ki pojawiały się be, takie tak zwane sorry, wielkie liu yu de lo poematy. dinde ke I, nyenga. i, i Ashwagosia, Tele nyenga chenpo la korwa. ten Liu Ashwagosia, o którym ni ye teraz jo ye mówimy, jeba tele nyenga chenpo la właśnie korwa si. był Ta najprawdopodobniej nyenga autorem chenpo yu thongman do di, gyaga ka właśnie lijar takich ki nyenga poematów. chenpo yu thongman do di, kong chadi yo. Nyenga chenpo shung thongman zangge di, paji kong res lamna jiga waris. Mahak Kavya lagdo kavya. Jeden z tych Mahakavya poematów sa właśnie nyenga chenpo zatytułowany shung jest sa. Buddha Cheza Charya, namge ke tak czy sirwa. inaczej, czyny Nyenga Buddy. ke nyenga ke yin I slabi. być może, że Ngale to właśnie nyenga ke yin la on nyenga został chenpo przez shung niego samto napisany. korba. Tsuje sholoka To jest khaji bardzo ważny takade poemat ki kaso nyenga sanskrycki. chenpo ke tere tsu maras. Nyenga ke takanda liu yue denge tende nyenga chenpo yu shung samtumna ane shene baji nyenga chenpo tere. Ashwagosha był nazywany wielkim poetą, a wielkim poetą nazywano Tandara tylko tych, gyaga którzy lijar pisali ki takie nyenga długie chenpo ki poematy, shung nie tych, thoma którzy zangge di pisali jakieś krótkie Kongres wierszyki, tylko lamna paje którzy digi pisali yoris takie de długie songo. poematy i Tanga na ponieważ shin to jest kong taki ze długi shabe poemat, nze gu to kodesa. Tene wyraża sangye tylko i ringe ki wyłącznie chung poglądy marwe gu to hinajanistyczne, koje. podpisany jest imieniem Tate kya Ashwagosia, chimchade. to Tanga znaczy, że shingi być sheri pui może to kodesa. najprawdopodobniej był to właśnie Sheri pui to owy kodesa Ashwagoshi. ate tata ngaran su ki jaya ye debe lijar ki ke du shube ki degar ki tenje nga shwe di. Sheri pui to kodesa ate chade yoris. Cheza tako Był zungri również dan taki degar dan dramat, nyenga ka jinjil chade. sztuka dramatyczna, którą podpisana przez Ashwagosię, więc być może on jest również i autorem tego. Być może, że w całych Indiach był on bardzo, bardzo wpływową postacią, bardzo wpływowym autorem, który pisał właśnie poematy i sztuki teatralne i tak dalej. I te wielkie poematy sanskryckie. Więc w owym czasie na pewno była to bardzo wpływowa osoba. Tene tada chona tara na de ki gyaga chunju na lo le ya tayang da modi zide da bo la soba de tsengi nam ra yin dara mi ji yin je je de sung wa ta de sung yun du sa ne Więc Taranata mówi w swoim historii buddyzmu i w Indiach mówi o tym, że Ashwagosha, Maitrcheta to są te same osoby, że to jest jakby, że to jest ta sama osoba o dwóch różnych imionach i że ta osoba również skompilowała Jatakamale, czyli historię poprzednich żywotów Buddy, który jakby rabdu chung sawe jele ya di sangye gi deba gyada ngoju ba shaadi lunjin shaak lukshu dus kada deba gyada ngoju ba shaadi więc mówi się, że był wtedy mistrz w Indiach, który potrafił zapamiętać 150 strof poematu i że właśnie ten uczony był
był nazywany Matricheta i Taranata jakby wskazuje, że to jest ta sama osoba, że to jest ten sam człowiek, który spamiętywał te 150 wersów, czy też strof. W Tybecie czasami mówi się, że to był Ashwagosha. Taranata mówi, że to była ta sama osoba, tak czy inaczej. Współcześni uczeni również mówią, że to mogłaby być ta sama osoba. Aha, w innych tekstach zaś mówi się, że Takamalę skompilował inna osoba, inne teksty, jeszcze inna osoba, więc są różne zdania na ten temat. Teraz chciałbym przedstawić jeszcze kilku wielkich mistrzów Sautantriki pokrótce. 단 너데 멜로베 다당 안스 넘기 좁다마 시스ум베 걸래야 제라나와 너데바 셈자마 우마바스 지숭고여봐 년되기 중단이 Więc kiedy mówimy o wielkich szkołach filozoficznych, to mówimy o Vajbashice, Sautantryce i właśnie jeśli chodzi o tą Sautantrykę, to ci wielcy uczeni to był Kumaralata, Srilaba i Harivarman. Więc ci trzej byli jakby ci trzej jakby byli najbardziej znani z tej szkoły. Więc ten mistrz Kuralata żył w II lub III wieku naszej ery i wspomina go Xuanzang w swoich zapiskach z podróży na zachód, gdzie mówi, że to był bardzo czcigodny mnich. I że on był tak naprawdę jakby praojcem szkoły Sautantraka, tej Sutrantyka. Xuanzang mówi, że on urodził się w kraju Takshashila, że był bardzo inteligentny już w dzieciństwie i że bardzo wcześnie porzucił takie zwyczajne życie i oddał się studiowaniu tekstów i recytował je, szybko nauczył się recytować je z pamięci. Każdego dnia recytował 32 000 słów i spisywał bardzo wiele tekstów, więc bardzo szybko stał się bardzo wpływowym i wielkim uczonym, który cieszył się wielką reputacją w owym czasie. Jakby bez wahania debatował ze wszystkimi. I w całych Indiach był bardzo szanowany. I tak jak powiedziałem, napisał kilkadziesiąt różnych tekstów. Wiele z nich nie przetrwało do dnia dzisiejszego, ale one były bardzo popularne i powszechnie studiowane w owym czasie. Często mówi się na przykład, że w owym czasie Ashwagosha żył na wschodzie, Deva na południu, Nagarjuna na zachodzie, a Kumaralata na północy. I że to były w owych czasach, w owej epoce Indii, to były jakby 4 jasne słońca Indii.
가서 팅지 개버지기 로변디기 연된 퇴네 배막 붕드지는 막 거랍지 저 로변 가다 떡실라서 롱버데 Pewnego 막 dnia król 거랍지는 usłyszał 로변디 배 o tym 제모안시는 거랑고 wspaniałym 파디 mnichu 제슈이세 애는 i 되네 go 슈 제모 porwał. 롱버데 거랑기 쫄라하지 Przybył do 되네 tej 셴다 Teksasili i go porwał. 근데 니즈요하래 송도와 I wybudował 다른 dla 데라 niego 다른 klasztor. 데기 자가 춘주 나로래 너데베 로베 누조 줌부 Taranata w 스물레게 historii 자가 buddyzmu w 중노세 Indiach mówi, że 송도와 to był bardzo wielki mistrz 다콩데 sautantriki, 제샤베 że 슝디 właśnie nazywany Kumara 가라스라나 Laba, 너데게는 빼 jak 추와서지 mówi Taranata, 너데게는 i 빼 że on był 추와서 takim 근데 슝디 갸나게라야 유데브스레 갸나게라 teksty, które po 수주로스라나 sobie 로제 zostawił, to na 슝유 przykład 소암 구마라 지브라 두샤스 seria przykładów 이나 디긴 제장나 나로라 takich, 가르치여 서나 czyli jakby 갸나베 takie 두샤베기 nauki 슝디 제장 나로라 poprzez 로베 analogię, 땅은 제베 poprzez 인셈 przykłady, 기여스 이나야 która została, 치수 ta analogia, 그런 이슈데 ten 나로래야 zbiór został 갸나 przetłumaczony 따뜻다 드상 이 przez 신장세고 wielkiego 갸나 나로 tłumacza 신장세고 Radziwę 뭐셔봐 na język chiński. 유구르기 미리 대세기 뭐셔 사실 저봐 아나 테네 템베기 I 다 później w 슝디기 XX wieku 리자기 odkryto 갸베 갸베 manuskrypty 차상이 있어 sanskryckie 갸베 właśnie 투드 z tym 예 tekstem, gdzie 디긴 wyraźnie 제장나 나로라 가르치여서 로비 슝레게 제베 w 있어 stopce pojawia się imię Kumaralata. 아 다나신 딩상기 개발 망보시기 슝디를 심주 체요의 슝디 Podobnie jest, 나로래야 są również uczeni buddyjscy, 우룹 którzy, 우룹더라 którzy 다만사기 odkryli 개보지기 tekst 인데 땡개보디 e, 시루 wspominający o królu 야다 니슈다 야다 Rudradamie, 우주보루려 춘대베기 który 개보차래 żył 150 lat po 디개보디 Ashwagoszy. 로베 다야래 로자다 ngajusang기 치워지 차대거라 디 균세라 되네 아니 바지 슝데 로베 다야가 제베 인사 말해시지 드네 뉴스나 바지 I, 로베 e, 슝데 제베 i 사디 디스 가르레 wcześniej wielu innych, 빠다체요 드네 문지 치기다 przepraszam, nie zrozumiałam, o co tutaj chodzi. 다디가 로베 슝누레 Chyba chodzi o 다데네 to, że niektórzy przypisywali ten tekst Ashwagoshi, 니버데 로베 ale 벨렌 on żył w 셔베 czasach tego króla, 로베 a ten 벨렌 król żył 셔디 150 lat po Ashwagoshi. Chyba o to chodzi. 시리 랍다스야 들어봐 시리 랍다스야 Później 시리 랍다스야 공대 kolejnym 가라잖아 mistrzem 고셔야가 되지 배제 sautantryki 진료도 był 뒤로 시리도 Sri Labda. 야르누 쇼스 구충 On żył w IV wieku 콩 로베 naszego 슈눌레사 디 로베 wieku 슈눌레사 w 데게 zachodnich 노차 Indiach 아 i był, 다나진 도데베기 był uczniem 따때마성으로 Kumaralaty. 도데베기 루디 아니 다신 개반 쟁현로데 로벤디 차리가 어렸어 다다 로벤 I on 류상기 upowszechniał właśnie nauki i tradycje 갸나게 그게 sautantryki. 나요 말해 로벤 류상 제샤베기 W 응원베기 języku chińskim mamy tekst 규셔의 제네 하는 권리하다 Abhidharmy, w którym cytuje się Sri Labdę i mówi się o nim jako czcigodnym Sri Labdzie. Z wielkim szacunkiem się go wspomina. Więc tak jak mówiłem, Xuanzang wspomina o tych czterech jasnych słońcach Indii i mówi się, że właśnie, że Sri Labda był jednym z nich. Historia buddyzmu w Indiach Taranaty również wspomina o kaszmirskim mistrzu sautantryki, który był nazywany czcigodnym Sri Labdą. I on napisał takie podsumowanie, przedstawienie jakby całej filozofii sautantryki. Więc ten tekst jednak nie przepadł, ja nie piszę go. Trzecim z tych mistrzów sautantryki był Hari Varman. Żył w III-IV wieku naszej ery w centralnych Indiach. I również był bardzo ważnym uczniem Acharya Kumaralaty. 다들의 시수공 탐지위원회 그 슝, 배용로 사업에 대해서 시라 마가 하시네. 다다
Pataliputra Medogiebe Ale Kangele później Tensene Peshingibe Shungda Tiwa Shimbyugi Sarvastivada przestała mu Shizugebe się Ngode podobać Zoya i udał Jangshene się do Tiwa Pataliputry, gdzie zaczął Shungda Tiwa studiować Shimbyugi Shung Mahamgike, Tamjigi Mahasamgikę Chu Duishane i Ge długie Shung sutry Dembar Mahayany Tupasa i Chigi stał się Dembar właśnie, Tupasa Chigi Direjigi Shungzi zaczął propagować poglądy Sakya właśnie sautantryki, czyli Siddhi poglądy Sutra sutr, bo Shastra sautantryka już Satya Siddhi propagowała Shastra poglądy Sadhinde Ta sutr Tina Lola Mahayany. Hariyawarasana Ndode Pada Peshin I, Debarle e, Sungde e, Tiwa Shimbu Paraga Tadu Tsanglobe i Sungji Chene myślę, że jest autorem takiego Sungre Bishya traktatu, Zu e, Gaba Gyönsate mm, Tamze Yuenan Gaba Gyöndwa Kongi Shungdi takiego Tsang Tsare Jeleya traktatu Dodo Shungdi zatytułowanego Medo Gebe Kongi Przedstawienie Sampatali prawdy, Putraleya Shungdi czy Kerashibu też Shungores udowadnianie Kerashibu prawdy. Shung Ne Chizu Gyana Geleya Gyurshene Tada shungdi I gyana ten kele tekst tu został yuwa później tsamdo maso przetłumaczony na dembar język chube chiński. luksa dembar chube chubda sa chik tinte chik gyana al chungyo aris nguma tingsanda Powstała w ogóle meda w lak maso Chinach ine nguma di shungyo aris taka osobna szkoła Satyasidi, dati shungdi która opierała się właśnie na tym tekście asho da i to była dode taka begi bardzo luk ważna szkoła shinjur chiya sautantryki w la Indiach, keshin w bishya Chinach, przepraszam. kaya sana azu pyoge nalo lan dode begi luk zangma chi yao marwa tanda dembar chube isa tenchwe de dode begi luk W zangma rama Tybecie chungyo yao marwa de ine ya nie mamy takich ora tekstów ora sautantryki, dode takich begi czystych gyamjong yue de tekstów kheba chik zayi insa sautantryki, a thala to khazun jest chik właśnie jeden dode z takich begi tekstów luk chik i dinaro segi yabdi jest dostępny w mada języku ngazu chińskim. pebe kele ya dode begi luk zangma senen rado dode begi ta gyamjong dine yue dingi chik kheben zayi shabdi kumburu shiorwa ada rishi sha W Pese Tybecie ta bardzo pebe di ziya nie ya sposób znaleźć, ta nie karishwa do sposób sana znaleźć pena takich lobe rdzennych, skan oryginalnych tekstów Skandi sautantryki. W la zasadzie da tylko lobe ten, nye da lobe to, di sam to di chińskie ko di shua do tłumaczenie ine da jest jakby tiri tiga takim zar ya dobrym ba źródłem. sam sha sha ya E, men ro da lo je ma ane karshwe shua ro Więc chena na tym ya men ro so skończymy. san ro stu W przyszłym shue ma do roku yang de tu zu ga de ne shoskem de de shi sha da tan do ine da będziemy kontynuować shu ro do ji tą xia ya historię ine buddyzmu. da de shu mo che ro ba da lo je ma xia che an tari Miałem tutaj yar she dzisiaj jeszcze kilka chemo stron do de ine opowiedzenia, da trochę wiedzy, ale Kamu myślę, że bodole zada to ko już ten wykład shiraga długo trwa, rizhe keshu maso. więc te nauki Da ine gilwa letnie des shika shoye. w tym roku Lubru do jiga e, legar pebe nizoro chungche. zaczęliśmy Ya bez jiga problemu, ale potem pojawiło się kilka kashoye ra. problemów, więc przepraszam za nie. Chudu nizi jig samsha kwa rup chungsonga. Chidensha kwa rup chungsonga. Dile ju Więc sane. ominęliśmy 2 sesje w zeszłym Da ine ya tygodniu. ya ko maungpa ya mutu ni xia Jednak yu w sane. przyszłości Da mise di będziemy kontynuowali te kashoye. nauki. Mise dos kemido. Da khanda dili tarigi da yarche Więc chudu myślę, di. że teraz te wykłady były trochę krótsze, to nie jest jakiś wielki problem, bo przecież będziemy kontynuować te nauki w przyszłym roku.